Namti lam braw yang na Salin bum hpe April praw 4 ya, asta laban shaning Kyuphi bum shatai, wudang jun Kyuphi hpawng galaw ai lam na chye lu ai. Kyuphi bum masat, wudang jun Kyuphi hpawng hta, Namti lam braw yang kasa ma hte Alagan Nawku Hpung a hpung up sara Rev. Lagang Ja Naw hte Bishop kaba rai nga ai John Kumgyi Zau Li Kyuphi shaman ai hte, Nawku Hpung masha ni hte rau galaw la lu sai lam, Laiza Alagan Nawku Hpung a hpung up sara Rev. Sai La Rip ya na zawn tsun ai. Easter laban shani jahpawt hkying 10 AM aten hta Namti lam braw yang kasa ma hte Alagan Nawku Hpung hpung up sara Rev. Lagang Ja Naw woi awn let Bishop kaba John Kumgyi Zau Li shaman ai hte Salin tawng, Salin Akyuphi bum amying shingteng jaw wudang jun poi hpe galaw la lu sai. Salin Kyuphi bum lamu ga shara hpe salang zuhkawng hte jan lum nan dinghku dum nta masha ni kaw nna alu jaw ai shara re hpe mung na chye lu ai.